bahkan dak kasih dia langko apa ujang kala aiti boko meraban album modado apa kumbang nyota nio ai nyota nio ai kala badan dak meraban album modado apa kumbang nyota nio pak ujang kini bahkan dak apa urang sama lam kini lamu bana tak asuo berarti untuk awak kulo urang anu wabali wabani karago onne karago onne kabana lan dia urang anu wabali dengan karago Biaya kasih relangku obakanda ibariju bakamuju mangko elo pasarepan yang dibuenyo pandela dimi enyo dimari manyo dimanyo kini ragu denyo sama lamaku Cuci makanan api kasihmu pemainan raju suruh dilari ada kumbang ketujuan ada api sesuai pandangan mata dari dalam tangan orang pandela tangan orang ada dimana dimana kini aku dengan sama matiku awak badan dan saban tagurau salas dan gurau awak nama kini udah tangan orang sania kok indah sampai sehingga selingkuh ala jadi onde ala jadi aitan abangan tio gani indah sampai go selingkuh ala jadi dalam mobil